Nyabete, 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 nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. For sure sahi niko serious. The day si poa. Tu onyambie ntebi naki yarenge. Manye nenge chikoni nare kobeka mama nante mobekere amache riko, bono nauta esimi yabuga bono nonya aye buna ore iga gose aye na omosike esimi yago yakuna yakwara gotusa okoratiga. Lazima obwatane. Nabeka chinko lakini mache tinteregeti, mama ocha onyora gingokwana na esimi naende omanyete ng'a ore goaka nsa ageni. Mama ngai akorwa ache ang'ore esimi eria, abeke ogoto omoiranerie bobe gaki nonya nimete gose agechwe. Omanyete naye omanyete ore chinsa chinde gose naki, omanyete okorete omuya ase mama, yaani abugete aye maybe tobwati boyfriend lakini egento twakora, obuya nimbwate esimi, onye okogora esimi nimbwate, egento twakora okobeka enamba yaye iga omoakere esimi. Gaki nonya enamba yaye nimbo enamba mbwate neye ya mama bweka manya. Gaki tiga nseke, nyabe tomanyeti chinsa chinde obwate chionsi. Manya ndi serious Enamba ya ekeene. boyfriend yago. Kema bono gaki eye enamba ang'ete ngasefu esimi ime, aro tinanyebwatera motwe, inche enamba nagotebirie mbwate neya mama Tori mbwate serious motwe. sometimes na buna lazima ogotwara enamba yago ya boyfriend yago omotwe in case of anything kwabeka esese omanye gotanga bono Iga nkwamwakera. aye nobwate eye boyfriend yago? Makanyetware aye ere iga iga ekio nario egento egetang'ani. Bono aye egento naki bono togokora, bono tobwateti namba motwe bono naye naki omosike ki oyo bono naki Timanyeti bono bono gocha ng'aki ndakore. ngokora naende manya noakanganyete. Saisi nsa ngapi rigereria? Nsa ngapi agwakerete esimi? Gaki ang'akere esimi gose nsa saba. Noikansete iga otigete omosacha obande beteni. Bono ng'aki nare gokora esimi yachi, naende mama omanyete nki antei, antei tinsuka korwa iga iga, igo bono tinsuka. Bono nkometi ong'ure esimi ontei tinsuka, aye oigwete ng'aki Chinsa nakora. chinde omanyete tokoba omuya mono, otang'e koimoka nyasae ime omosacha obande akare emete ime surely, gagochite mochaka buna sijui nini nini wanaume sijui ni nini. Naki bono ogokora? Okoba ekwende iga ogokwani na esimi naende okobeka enamba omwakere tobwateti namba mono, naki bono ndagokwane? Inche bono mama nere orarore ng'aki onye onye ontebi tinsuka oirane esimi, lakini amanye, kwanza tinteti ngwane tiga nge. Tagocha goteba buna tinki totererete nyomba, ate kwani nenche lazima otware boyfriend? Mama Mama ayio tari komanya. Nomobore ningwangete lakini iga agomaka nkwegerera. Inki bono okong'angera gaki, mbobe ki mbwate naye bono? Ase rimo ogocha mwanya kondeta na mama embero, teba onye koigete, bono egento twakora tobe inche naye ta. Lakini tabia inchire nontebi igo ntakobwati. Toisa koba iga nabo okochengi, omanyete nerimo ntugutete iga. Intwe ntogotuguteti. Takwang'achitire chirochio. Aye narenge eshughuli gete iga, bono nasere. Namoakire esimi, namoakera esimi ritang'ani, ekero namoakera, twakwana, riria twaenderete gokwana, mama omwabo obwate esimi eywo. Eeh. Korwa erio, nachire gotema komoakera, erimete. Amoretere eshida gose naki Omanyete bono? bono ng'aki, ng'aki ngokora. Lakini naberire igaa chinsa chintambe sasa korwa kare, konyora ntaragoakera esimi nonya narenge inse. Okwarabutire. Eh, mpaka bono nroche chinsa chiarire ntagete ng'ende. Obo lakini Nyabeta, Nyabeta tanya gobiefura. Maybe onye mama mwabo obwate esimi, na omotindi are sana aro, maybe oranyore oirire esimi eywo. Bono naki ebete, aro tari mobe. Lakini bono egento nakorangereria, nabo okonya gotara eria iga oigwe nki kiendererete, alafu nainche ng'ende, nabo ngotema komoakera esimi, naye nabo nkogoakera, Sawa. ng'igwe ninki kiabeire. Aye bono endugu, tiga nteme ingomonyora aye, omotebi inde kwamorigirie. Sawa aye tiga ng'ende, Sawa. alafu twende iga gose nsokere ngochia. Sawa sawa. Aye. Ke? Inche nkorokwa mobisa. Nonyigwete? Nkoigwa gento ki abana bare enchara nyomba toti komanya nki abana bakoria? Abana baoni, oni noro oyomo. Oni noro oyomo ogore ebituma. Ntare komanya omosacha ki obo nachete gosokera, onsangerete orokungu gweta, naki omonto nere nkai mwanche komona ere rero? Eh? Nkai mware na kemunto? Kemunto nere risweetheart riaye. Risweetheart? Kwanya kweruku, eh, kwanya kweruku, oruku kemunto, oekabuche, orore na nomoichere. Obo nobochafu ogontebia, ekero kware konyuoma nkwandoche. Riri ne rigoso, kori nokong'aina. Rigoso ng'aki? Oimba abe ong'ainete, nare gogopiki, agokanie. Tiakuna Na- ko obo nobochafu Nare okogamba obochafu. gogopiki. Tokomonyuoma rende inki okuna komoeta rimesa osina ogwete tokomoreta anga amanye mbabere tore. Mesa osina omesa okuna komoetia nase ki? Ba- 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 Babere ng'aki? Eh? Babere ng'aki? Igo tokoenda atigare. Nimekuja na kitu ikaransa nse iga ngende mpaka ase eroom ya mama ndete esimi eywo mpaka iga nchera teiyo nainche tingwancha omomura oyo buna aromie iga nchera teiyo morarore kira iga ikaansa bwata buna kwabwatete iga mama tamanya kwansa gose nabo tore amo bwata bwango nache aye bono. Gaki nyabeta gaki naki bono togokora imagine simi teiyo. Ngwachaki bedroom. Narigirie kera ase nende Fatuma gari ase toka box koria abegete ekebuyu gose nonya kera ime. Gaki nkwarigia buya? Narigia buya lakini nabere narigia. Egento togokora neke, ase eng'encho oberire oo mono, oroche mama oirane esimi, naende ontebi tinsuka. Bono egento aye nakoboria kende gionsi motebi ndoche nagenda. Ng'ende ndore ng'aki, nimonyore gaki bono ng'aki nkomotiga agende naende oroche oche obe onganyire onganyire. Ndire eyasire bwata. Tiga aye, tiga ng'ende ndore ng'a nimonyore ororo. Aye Tingokwana. gaki togoteba ng'a nigo Tingokwana. nachia korigia, aye omotebi Tingokwana. naye amache nachia korigia. Bono rero ekobidi orusie obokanisa ota konya onye goika inche omwana omuya omwana Omanyete omuya. tiga gontebia aye naende oroche ebinsambete inse iga. Bono rero, rero akaba omwana omobe, wiche boyfriend yago oirane, tingoba yaani lazima osoke nainche manye gosoka otagete ngotang'anere. Toratigana aywo, tagochiete manya saizi nsaa ngapi naye onyotubire chinsa Korwa buna mama agonswana tomanyeti inche nomoiseke iga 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 kwantetea. Mpaka ngotete aro buna rero epeti yane ekoyiga korwa aro tingora mama Tari buna asiomire naro gose mama nare iga, kingogokorera iga. Genda ororare. Ngoku iga noo ntasuka. Morete, morete amakumanya inche gachemba ning'o. Inche tiri koirani- Morete. Inche tindi koiraneria Morete gwa- naende inche kwigete tindi kondete koira- nari ntasuke. Inche tindi koiraneria buna okagete. Nki ogokora? Nki ogokora? Tingotegeti, tintegeti bana, boni, Naye boni. nkwaneria abana, naye. Oche ombekere chianga chingokana emebuko y'etinga, ng'ogotara naye ba, rokome. Ongorerete chianga, gose nkobeka keria nkokora kona nena nagora, naye okongorera. Tokongorera chianga na inche mbwa mbweka mbe buna otagete. Igo otagete ng'asoke nta ntari kogora. Togosoka nosoka omosacha. Nkorara ase bono ritaringi Eh? riane. Rimeseri, Aye amatero gento ayio nkeyogontebi inche Amatero ayio mobisa. kong'oroki, Gento tiga orore. nkeyogontebi. Nkomanya ore nki ngokorera kemonto. Rende chibesa kwane tioborimo ng'ai kwerete egagi. Tiga gokwana amang'ana y'oborimo iga. Mobisa gaki abana abare enchara, gaki konya nonya nemi, ng'ende mbagorere obosie. Aba nabanto bagwete kogonsanga ase amang'ana y'oborimo. Eyio nesecret agenda. Mobisa inche kera ng'ae ebesa, inche koratondere abana bararagere. Aye ng'ae ebesa aye onde ochie kona gotara buna ogotara, gaki mobisa ase ogwancha kwao. Abana bare enchara. Rigoso gwakora point number one nogotangasa ng'a ning'onetie oboremo. Point number two nokonganya nchera. Point number three nogonkorera chisign buna omonto ore ekwaya. Point number four nomanye. Mobisa gaki, abana bago nki bakoria ekeene? Abanonia. Ng'onie abana mobisa, naki bono. Aba babere nabwo abane, aba batato inche timanyeti ase orusa. Nki eki ogokwana? Abana babe nabwo abago. Brian na Onchweri nabwo abane. Mobisa. Egesagane buna eko eke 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 Maria keri keri nekiane kere. Mobisa tiga atarakobori tari bobe. Nakobori keri nekia. Mobisa kare okonyuoma. Emioro eri neyane, emioro ringe rikorobati, nimbwate emioro buna rikorobati. Gaki nakure. Gaki naende kore omosacha okwanga abana baye. Mobisa kare kware konyuoma nkwanyuomete na abana.